je evenement, party of any other entertainment? Promote je het best in Wat is Gaande? Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. We zijn er weer live vanuit Brokopondo en we gaan dus dan een gesprek aan met een DR van ABOP. Dat is de heer Linga Duco en we gaan met hem praten over de situatie hier van zijn partij ABOP in Brokopondo. We weten alles over het geval van Diana Poki. Diana Poki was de minister bij Grontori. Door een of andere reden, heer Buria Unosabi, is ze weg. Tot nu toe hebben we geen verslag gekregen van de president, want hij had een commissie in elkaar gezet om dit alles te onderzoeken. En tot nu toe hebben we geen verslag gehad. Maar goed, Diana Poki is geen minister meer. Heeft dat impact in Brokopondo? Want Diana is Lady D in Brokopondo, zoals ze Diana noemen. Heeft dat impact? We praten hierover met ABOP DR-lid, de heer Linga Diko. Pralinga, faigo nangayu. Ja, ik ga rustig erin. Ja. Mooi. Idina district, you know, ABOPer. Faigo nanga ABOP in het district. Wel, mim tak I go. Ja toch? I go. Maar wel, na ABOP strevi persoonlijk, dat eigenlijk, mina ben exact voor tegen dat tap a level this I go, maar I go. Ja. Want pemi wan kona dat we tradi jou be kon jou be shi bijvoorbeeld de mabe hoor wan politieke meeting dape de jongeren be hori mi sta kwant dus mabe kon dus ABOP de tranga in district tete. Wel, luko, ABOP de tranga in district is mooi ja, maar wel mi lek wan man tap afel mi sap tak a wan impact ai Buria di na system chinso ere mi okori. Sot Buria. Luko ABOP na partij. Alas masabi. Lek familia mis don lek de area. Ja? En families don lek de er. Ano gewoon ABOP no shimi kon van straat uit daar. Hey, mo poti lek kandidaat vitro DR. Mi go in a partij ABOP namens Diana Poki. Ja, dus somi tron DR. Ja toch, dus na asmacham go na partij. Waardoor, no, zij daarom niet dat wat impact die na systeem. Want die asmando de next moro, nog DNA lid, nog as minister. Je sabi? Dus daar, afveld is zo tak, want Buriade, want teme wakade is mijn actie tak. Ofa, pewego, Sarah model. Je follow? Dat na politiek. Ja. Ja. En if we look at the DNA Poki, Fades Maria hier, want eigenlijk nooit meer dat ik is naar UNU, maar bakadu ko je dat de poor Diana Poki, lek minister. Ja. Fa a samenleving in Brokopondo reageert. Wel, Luko, in a case dat hij, dus, a samenleving in Brokopondo, de reageert, maar als aan de gotak in meeting of this dat maar wel in appgroepen bijvoorbeeld, je redt sani, je volgt toch? Dus daar want dus maar reageer. San beschitak, Diana Poki betekent san. Binnen ABOP, dat reactie vindt plaats ja. Je begrijpt toch? Want daar eigenlijk, uno de eens naar een systeem. In Brokopondo, kota Brokopondo no bede eens na een systeem sa de poor asma. Want u stem eigenlijk Brokopondo stem massaal Diana Poki, troon DNA lid. Van daaruit asma moto na sturufu a DNA lid, go troon minister. Baka dat is kopen potadoro. Ja toch, da
wat dus maar kom op ja. Dus anu alas maar kom op, maar wat toe kom op. Die volk toch, maar toch, a blijkheid toch. Next. You know, Arki Uno. No, die volk toch. En apartheid op zichzelf, no arki uno. Abob, no arki uno. Dus daarom, tap afel, no milik die er. Is je tak, a impact, assistent van de poor asma. Scope asma, potadoro. Da a impact. Want te wakata afel, in Brokopondo, nog in Sipaliwini. Dus voor Marowijnen zie je no mantaki. Je begrijpt toch? Maar voor de district ja, pe metrap doro, dat je ziet dat a poor fast maar dis a impact. Ja toch? Itak Burkopondo stem massaal tap mevrouw Diana Poki. Die stem massaal tapping. Dit nap ne bakay want eigenlijk uno sabi Diana Poki napu. Sabi uno sabi fada abo pete no de want dat mi trip mi belay mi takange atak nuno de anu antak next. Begrijping. Maar Burkopondo na baka Diana Poki ete dat mi wan sabi. Wel moet ik toch. Brokopondo toch, snap baka Diana Poki ete. Tano. Want wat de mannen, ja, dan de vrouwen sabi stem ete. E actie met op afel. Dus maar snap ete baka Diana Poki. Ja toch? Maar wel, voor Diana Poki schreef. Uno vind wan juist takkie vanuit Diana Poki. Lek, wans masa di na partij, lek hoofdbestuurlid voor een partij. Lek, wan gewezen assembleelid. Wan gewezen minister. Uno, lek achterban schrijf. No kies voor asmaite, tak luku na disi. Diswodu. En des my actie toe wel. Soort say no. Ja toch, want lek familia, misre wan sabi toe en graag toe, want dat sane. On dat luku, bra, mi breedte na konfono dis DTV in Brunswick tide. Voor nodig mi uittak, wat mi van hoedo voor lek wan interview. Zij de mi tak dati. Tide, na 24 mei 2022, wil zeggen Tamara, na 2 jaar precies, sa uno stem, go in stembus. Dat na Tamara. Ja. If ma ben boere. Ja. Dat Tamara na Maar na 25 mei. ja toch, dan na 2 jaar precies zou stem, zou go in stembus. Ja toch, stem. Mi rokogi aparte abob. En namens Diana Poki mi rokogi aparte abob ya. En Tamara na precies 2 jaar. En Diana op zichzelf na 1 jaar, ja toch, 12 mungba. Sa asma de broodloos. Ja toch? En nou roko. Je volgt toch? Dadelijk achterban. Hoe schrijf je actie, schrijf ak. Van achtertak. Hoe verder? Ja. Ja toch? Want hoe ben je bakasma in een systeem? En tanu, uno makisiviere voor asmaite, tak mensen, uno lek achterban, zij booster me, disi, wil zeggen tak, over dat tak anokis no een briefie, het is voor aparte abob, a leiding, ja toch, a hoofdbestuurlid, anokis no een briefie ete, voor de man, want anders uno lek achterban uboyere. Je begrijpt toch? Dus daar, no we actie schrijf tak pa kapeogo. Als maar schrijf na abgiu. Ja. Dus eigenlijk, want dat misre bij actie dat je mevrouw Diana Poki, sana de volgende stap, want we heren, om mensen die tak ook mopen in Abob, dat auto in Abob, dat ook weer nieuwe beweging, dat na die, dat na dat die. Maar duidelijk san no kon eten. Maar, sami wan sabi, na Diana Poki baka waka. If bijvoorbeeld no tak, luku no lusu, go tracé, of wat in Abob, wat tambakasma. Ja, luko. Me want tak wan chat story even voor go in assistent dat. If mi piki so chatu, mi dat motambakasma. Isa say de motambakasma. Regering,
Ja toch, regering. Dus apartheid ABOP. Bestelcommissie. Pot Diana Pokina Oso. Ja toch? De maar bestelcommissie pot Diana Pokina Oso. Ja. Dat tak dogo do onderzoek naar GBB. Ja. A onderzoek dat doe. Minoyere next. President, stel wat commissie. Ako tu commissie stel. No verklaring no kotanga no adiftide. Etenadoro. Tak Diana Pokina so adu. Da, ik miluku desan dat ito. Dat wil zeggen, Diana Pokino do next. Ja. Dat wil zeggen, Diana Pokino do next. If abe do an santo, de ma bokanga de verklaring dat na doro tak na so adu. Dat wil zeggen dat mi, lek DR, sabe roko gen, begi asma akaraka da mi no boude moro baka asma. Ja. Ja. Dat wil zeggen adu. Dat wil zeggen afraudeer. Ja toch? Maar if tangano, da, regering no makwanga verklaring na doro tak, luku, de onderzoek sa de tu commissie bedoel, dat de fat de chako bij elkaar, dat de kona media tak, luku den dis na so, Diana Pokidu, so, Diana Pokidu. Dus daarom tangano adanga ontslag. En today, fos asma tabwa yari, je pot asma na oso. Isa sadati. Abetre, dat je libas maar gewoon rustig naar DNA sturen, dat je jere in steden naar parlement. Je begrijpt toch? Dus daarom mitaki, mi otaite baka asma. Want dat wil zeggen aan we doen next. Maar if abe de tak, teme waka, dat me waka lontu, dat mi ma boy gimi ede so tak jong. Voor de sansa Diana Pokidu, dat abo spijt mi tak. Mo tak sorry. Mi no bo de moro bakasma. En lek pamaat doen dat is er mi saptaka no bo de moro bakasma. Want dat wil zeggen asma do. Ja. Maar voor dat no do, dat met tan krakasma ja. Ja. Maar de verschillende mensen hebben met dorpen in Bronsweg. Ja, In Bronsweg? 13 of zo? No, eigenlijk. Dus we beginnen aan CB dorpu. Want een gedeelte pojano. En no bij de dorpu die desma bigis ma fruisi konja. A dorpu bij doro telefesti drape. Ja. Dus een gedeelte ja guafargo dat zien bij de dorpu. Ja bij de busi manu luku. A kon bigi. Ja. Die vallen En toch. de dorpelingen, de Nabaka Diana Puki, ik begrijp Dus dat. luku. Inofen alas ma bakay nooit. Maar voor den was abe abi. Sa e first a politiek. De dete bakasma. Ja. Dus, if Diana Puki, gwek mo pa Abob, na een heer bigi groep in Bronsweg gwe. Misap tak if Diana Poki mus gwek moto in Abob. Au de wan sangi Abob in Brokopondo. Tenminste. Achteruitgang. Achteruit kan die aparte Abob in Brokopondo. Want if mi go even terug. Volgens Diana Poki koin Abob. Da Abob. If wasma san e volk alive this. Mak taki en de mak bel kontu u mi telefoon tak me lei. Ja toch? Abob. Diana Poki koin 2014 in apartheid Abob. En die Diana Poki koin apartheid Abob in 2014. Dat stem 2015. Dan verandering koin apartheid Abob in Brokopondo. Sumawan kan reageer if mit kaklei de mag reageer. Suma lob Diana Poki kataki, suma no lob en kataki if mit kaklei. Wat apartheid Abob 2015 fos des masaben in Brokopondo. 2010 die verkiezing bebari actie go even terug om instein Abob be ab in Brokopondo want af den skoro mino sabe van no fifis ma be stem in RK skoro gi apartheid Abob. Dat na 2010. Dus somi ko sitak Diana Chalibi ko in Brokopondo in apartheid Abob. Dus dat wil zeggen, if we moest trekken terug tak, mijn mensen, tide, mino de moro in apartheid Abob. U ondersteun me in wat sessie, dat we actie P, dat we sitak au de wan, next, wan achteruit kan die apartheid Abob in Brokopondo. Ano instra na ere, in Brokopondo. Ja. Maar want eigenlijk, if je look de ontwikkelingen in Abob bijvoorbeeld, meneer Finisi bij de NDP toch? Ja. Amak mo puno de amana Abob mang. Ja. O misma ik taki eigenlijk amang dati na fu
vul a olo sadiana poki creëer die agwe. Want wat olo kon dit ook. Ja. Want maar moest de vervulling. En meneer Fenici is geen onbekende in de samenleving. Ja. Ik denk dat meneer Fenici sa tapa olo sadiana poki libna baka. Wel, luku. Na actie ja, dan moet ik naar Saramakans. Nou, echt het tof vraag actie me. Maar wel in Saramakans, daar ubotaking, hondima, ataki hondima gbangba. Wat is dat? Zeg dat. Dus, ja, hondima, ataki hondima gbangba. Dus, die actie voor meneer Finici, even maar vervul a olo voor mevrouw Diana Poki. Asahati, mikatak akang, mikatak anokang. Zeg niet kakang. Bijvoorbeeld, alle twee luku. Je tak akang toch? Of anokang. Zeg niet kakang. Luku, dus, jere, tap afel to, kan de afasfa Diana Poki is kop die bal in aspect fuka score. Da kan definisi aan wat model sa skopa die bal. Je volgt toch? Maar bij deze, brada, Oh, moeilijk. ama kan go try. Ama kan go try. Want omdat na afel te bepaal to, afel te bepaal, maar lek pamitaki, misap o men procent basa temita luko no DR. If Diana Poki no demoro in apate abob, da a fuck up. Brada, bij deze, mi e actie, misref tak. If mi, bij de A hoofdbestuur toch, da, if na fout bemeki, da na klop dem klop aan. Ja. Maar abasa, Diana Poki scope, gi abob, mika skepitak, de politicus voor Broko Pondo jaso, tu no de fu be skopen lek fa Diana Poki skopen want anders eerder de bem ko skopen ba. Ja. Want apatay abob be de eerder ba. Fos Diana Poki go in da apatay be de ba da side de no be go skopen. Ja. Je begrijpt toch? Dus daar no amaka skopa bal toe ja. Maar am play beheer. Want mi tak na o mes maar hè, na Brokopontjes ja. En die geeft aan dat eigenlijk als wat die aan op die bede tapaveld, de trasma sa de na partij no de man no de tapaveld zo actief moren na true. 100% ja. Diana Poki. Dus, abete kente, ay takan asma, isabi. En ay yep sma, bijvoorbeeld na a Diana Monife. Want luku, Diana Poki na asma sa, ago in politiek hè. Maar, if asma volgt politiek, dat Diana Poki, dis bede a enigste rekeerperiode sa Diana Poki bos do in wa coalitie. Maar op mijn smaak is first thing. Diana Poki dis na a rekering dis bode, wa rekering sabes do in coalitie. Mas ma e first tak a go in rekering a de in politiek, a de stem gen a go binnen of dis dati. Maar nooit ano be maar coalitie mee. Dus dat moet de moren voeren van mijn coalitie. Me coalitie mee, mi sap tak abodu furu. Bun furu abodu. Want omdat asma na asma sa efabe power want to sma na adena money. Daarvoor gos don in rekering dat een minister post bijvoorbeeld PIK je sma want die na uitvoerende macht. Ja. Dat zijn op bomando. Want na adena money abe yepi. Ja toch? Dus daarom mis je daar abodu moro furu. Maar jammer. Maar uw advies naar Diana Poki toe, sabode, am staan in Abob of am gewoon wat tracen. Sa faillissing. Wel luko. Na dat eigenlijk as malek wa smasa me booster baka in lek sa aba leiding a verantwoord toe. Da bij deze me lip assisting dat geen open tak mek en keuze. Mek en keuze. Maar ono dis us na baka in. Je volgt toch? Maar wel
Wasan, te o mek keuze maar mek, maar boem keuze altijd. Ja, ja, ja. Je volgt toch? Ja. Want de bigis maar botak, if snake beti, te isi woro, je vrede. Je volgt toch? Ja, ja, ja. Dus daar, asan dis na precies lek te wan man, na een vrouw elibi. If a vrouw of a man play broko lobby, da je vrede toch? Wis wa lobe godoro toch? Je vrede, je bari katak boy asma dis betemi is de tak yong, ano wa moro. Tide ay ko temi bakataki alobe godoro lek pa abem go. Ta asan dat ay beti ko wasan inyu to ay libi to wanda alobi na wasan sa libi to. Dus na apresiso adi na politik to. Dus lek no de. Mi fen tak yong, tangano mek apatay a leiding kar atra hoofdbestuur lid voeding wisper brief tak luku jama tangano next unulik actor ban yere tak dena po kikis brief if dema of this dati as makis malos koken te gato so mino sabi fa kis telephone fu dema ite tangano seref ete this dati da desan dat message lek na spy de tori wat sa kay lat mi ni milot over tok goiwe du sa mandu iba reto dat me fen tak ifsa ma if asma bapal tak ay godoro da kan de ukamek keuze luku tak sa wodo Ja. dan pas wap huiswerk matano dus da mino mateas mataki godoro of no go of do disi isabi Aboy fu meneer Finisi, regionaal, ja aan mij reageer in live. Meneer regionaal taki, Abob blijft groeien in Brokopondo. En Diko Sabi, je saptak Abob het tangro in Brokopondo. Finisi is 3 keren door Brokopondo gekozen naar 3 lezi. Meneer Finisi is gekozen door Brokopondo. ja En daarna Amatro DC. ja Dus met andere woorden, if Magwa Abob, ya moro bigi dan moro bigi. na mi bredi ta kamarea kerso mi bredi ta kamarea kerso wanda want eigenlijk te doen santo ine probeer doen san da anegro if you prang wasan tap adoti sa welibja altijd je probeert tak am magro kalok tu to if na bon ta yuru doro ta kam gifrok tu am magifrok tu maar wel me aks mister tak astere freaking al dati amat begweli bunu Heb ik wel liep Abob. ama begweli abop dus le pa may pikina life tak apate abop o gromoro amoro imbrokopondo mi hopen yamang Mama kon na Abob baka dus. dus ama ko abop baka na masrebe de waf de masabe do lo termo gomit astere VP jaso le voorzitter voor aparte Sama abop beda NDP. ama bede abop Dagwa NDP. ama dis beda abop na mababa aher koordinasi tim fu abop insipali wini dano ama tere katore want dimi goin abop fu go fet gi abop fu abop musmagro da baka amandis amangweli ba a patay dis in 2015 ya 2015 mi deng takama be 2015 ya lekwa apatay abop abdesten dis no de status sa abop ereker ja regional no roko gi asitel disi no abdesitel dis ama no roko ama be de take of hand fu apatay abop in Brokopondo en herstrana asteref mati dami breti takama follow ka life des na no amam go roko wa misapta kama no roko ama ano no de no abdesitel fu abop dis sa ereker na vice president na de directeur na de minister ja no of them self up pastor na no ano Ja. there's no ninde unu demandis patu dema ano no de there's no na no pas dema musma roko no fuka chapa te dis gwa hoger hoogte want if dema no roko tranga want if mis doluku tak mos doluku mek dema roko lek fami be roko tu da ukaluku if dema ufeni da menyami Ja. want dema no roko gi next fu de sansa dema nyanja iwa greto De mij af unu sweti. dema nya fu sweti Ja. ifo lok to Ja, ja, ja. dus if amatak apate abop ukamoro hi mi hopenge ifo lok to mano be roko gi apate ite da roko gi apate to apate na oposisi abes do ya to Oké.
Maar no de, hoe dat een punt pe eigenlijk in Lucatori, want verkiezing, twee denk je verkiezing door Robaka. En in Morocco, vanaf nu al, wat bepaalde politieke partijen beginnen voor campagne ba. Ja. Toch? Hoe lang ik denk dat die aan Apoku moest wachten eten voor dat je duidelijkheid kon in Atori? Brada, eigenlijk. If de actie tamara tak verkiezing, dat na vraag jaren. Maar wel missie, mi vind dat a bestuur voor ABOP as slow. Ja toch. Omdat, luku, in de 2 jaar sa apartheid ABOP, VAP, PL, NPS, keer ja zo toch. Brada, desma broko pondo, dat no sino wini in a systeem dis ete. Je volgt toch? Dus dan nou, lek pay actie zo toch? Diana poki. En dan de tra collega wan mokare en zo, wat tanga nou, me versata kasma na hoofdbestuur lid ete binnen apartheid ABOP. Moest maar safado vecta systeem dis uit, want e verkiezing baat tide, dat unulik achterban voor Diana poki no sapewego. Je begrijpt toch? Ja toch? Want if je de, misschien zo lek non. Ja toch? Want als master no sapsa ademoro nu in apartheid. Want if contact no de, isabi? Tussen Yuna de tra orga. Daarmee vindt dat dat systeem in no sap moro sa, in no masapsa, na de bosko busa in tjagi de achterban. Je volgt toch? Dus daar, van daaruit, a contact voor de moest, dem zorgen dat ik moro bradi even. Maar me vindt dat in de 2 jaar ja, apartheid ABOP, unoshi ete in Brokopondo, sa apartheid betekent voor de stem, staan de behaald in Brokopondo, in a 2020 DC. Want daar, eigenlijk, luku, net lek pa asani overstroming. Ja toch? Da in de tradistrict, de jere wan systeem sa in de tradistrict, je si collect tak des mij kies hulp. Ja. Des mij kies hulp. Je sanga gauw de kies hulp toch, maar in disi toch, luku dis na tumong babrara. Tanga no ino masafa kanga des ma want lek pa bronsija. Ala de dorp bronsija absma in de omliggende dorp sta awatra probleem dape. Je volgt toch? En if abe de bijvoorbeeld dat na Saramaka bijvoorbeeld, na Nikeri of na Marowijnen toch? Kan de ano in alle gedeelten voor Marowijnen hè? Maar me vindt dat ontwikkeling, ik go moro hebi na Marowijnen bij deze moro in Brokopondo. Want wat betreft ontwikkeling, Brokopondo no si ete via apartheid, ABOP, VAP, kotak a herrekering. Ja toch? Want tego na Albina bijvoorbeeld, je ziet de standaard na ontwikkeling toch? Sa de mij vet dape. De passie sa no be asfalteer. Kies asfaltering. Scoremeki. Stroom. Medische zijn. Watra, karko, alasan. Dus dat te luku to. Dat mi luku tak, luku jaso. Brunswick ja. Zelf sani, OS, lagere onderwijs ja. De man teki, de man purwa gedeelte te koma milo. Je begrijpt toch? Ome jari ba, wanja. Ronten bigi ronten gides matu. Je volgt toch? Victoria awan pasi dape. Pede skorop chimus ma reisa aladi. Bale awan chat pisi 1 kilometer. Dua trakarko. Esanda strep de mano mas bigi set giu. Troe santin desma ai, want desandat na ontwikkeling en de mabem mandu desandati. Luku dem apoli. Sdo in chat pisi pe dem me gebruik een chat anodoro niet is 5 barkimeter. Dat desma mus de vervoer gwapo a foto na ambulance. Brada, ingo luku. A patient dati to. Da bumbu problem na patient dati. Je volgt toch? Desandat na ontwikkelen mek de ma jep sor wasan tak wan lek mino no de to. Mino an tak mim go roko 20 tranga baka fos da mim ma fens ma fu kostem.
Ja, maar Theo tapa velti, maar materiaal in maar tak daarom stem die abo baka dus op de sanda titu. Maar if je naar de standaard is, dan zei je ook voor desman otak, hey, ko join me. Desman bigi actie zij bedoel. Want die bedek bato, zij bedoel. Dus met ontwikkeling kom. Daarom mi aan motie met ak. Mi nee stem die amoni. Mi stem die vooruitgang naar ontwikkeling. En mi begi de mijn banin propaganda. Ja toch? Dat lukt pa, mi snap garantie stem actie desma feti fu stem gi apate abob en notak spesrutu om amoni fu a voorzitter fu apate abob zijn excellentie Ronnie Brunswijk en om amoni maar na door de mooi taki fu vooruitgang naar ontwikkeling daarom want als ik eens aan bedoel if na money da Rudy Sabasi Dilop Sarju amat mo ko win for kise moro alama insra to amat up opsito the building if Rudy sa na fama wis na NV offa ma amat beti ko wasan in asama leven insra na in grond tapu des masasabi dat Dilop am monito mama be na mabe abv dito omen sita BVD fini omen rekering periode BVD fin sita gosdo nin parlement. Ja belik DTV. Nu to. Wel no to dano om moni westem. Gi vooruit kang na ontwikkeling westem gi. Et na gi moni tok dat dilebogoy baitok. Dilebogoy baitok manu gi amoni westem na vooruit kang na ontwikkeling le familia mi was Brunswijk in het bijzonder nin ontwikkel. Dat mi estem gi. En dat tino shitelik no. Dat mi no shete tangano. En daarom me actie en te me wakata pastrati te me actie to. Bas won setento. Mini abortu. Mini abortu want je gomit mantap ma. Ja to. Man de sai follow to. Man de sai alade amada social media to. Amai follow to. I follow to. Dus apartheid abob moest draai anu para boto ere minokori. Oké, daarmee sluiten we af. Abob moest draai anu par aboto. Duidelijke taal van DR Linga Dico of Duco over de situatie hier in Brokopondo. We hebben gesproken over Diana Poki en de impact is er nadat ze dus dan uit Abob is gegaan. Want duidelijke impact, we weten niet hoor als het uit Abob is, want ze heeft ons dat nog niet duidelijk gezegd. Maar ja, de vermoedens zijn er. We blijven nog in Brokopondo. Ik denk dat we dus dan andere interviews gaan doen. We blijven ons volgen, meneer Rico. Thank you. Bless. En dat is gedaan. De mensen die gereageerd hebben in de chat, thank you. Reacties voor, reacties tegen, maakt niet uit. Jouw mening telt. Jij mag je mening geven. Mede namens Roberto Omskerk en Damien Boerne. Ik ben Gerald Harderwijk. Blijft u kijken. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, complete met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.